Tei mangso mui nangya, omo hai mui rok bai hingke se. Age khiyo. Norok jotono no phung kaham lamsugo, norokno ani kwtal vlog o. Hingke bahai tongmai norok kha khaio kaham no tongna hinui, hingke tini ni sal hingke naidi watui phaiwi bahai nokha kosom wngjak watui phaiwi, taisa da phaino saimaya. Ang tabuk hingke milok mui songna nai tongo phungni, hingke tini onek bwchamani lerkha watui kwbangma phaisukha hingke, ani bagwi ang milok naikhe di miya pai tongmani chikon chikon duita o 10 taka. Bisi bo sikunya naidi kotor se. O se duita oi 10 taka khai tuo, 20 taka ya, 10 taka. Hingke abono tabuk ang songnai, mui borok songnai, hingke norok nai tongdi choyasa. Thai start khaikhe na vlog no. Saichung chanai se aswk mui kwbang nang pho naigadi. Ang tabuk songnai, bahai khe songnai, phunuknai. Chwng bahai khe milokno cha, norokno phunuknai tabuk songwi. Bahai khe songwi cha. Hingke nai tongdi kisa. Mai khe boksajak thapao, thapao se mai songo ang. Ani gas paina nai tongkha hingke. Tugo dai songnai. Hingke suwi dagana. Tam tam rwnai oro norokno phunuknai. Nai tongdi. Imo khe kam chubana phaikha ani logio. Ta chubajanai, mui songwi chubanai. He? Nwng mui songnai de mama? Jeng sinai. Songnai? Oh. Do, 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 songnai. Mai chanai? Oh. Do, do, do. Mai kutuk kha ani. Piyaj kaisa rwnai oro, hingke tei berma. Mosor khe rwglak, tamo hingke mosor sara songnai. Hingke mosor phului phului chanai, mosdeng khaiwi phului chanai. Ahai khe chakha hingke thokjak sugo ang. Ani favorite ahai khe. Mui boksai rwmani ko ahai khe kutuk saka. Ani milok ko munkha, hingke mosor bo sokbaikha ko, ahai khe sokka. Hingke berma bo sokbaikha, tabuk khe phulnani baki, mosor phulnai, hingke tabuk emo hingke alu mui, alu no rugwi songjak, sidok khai songjak. Aswk khe norokno chai phunuknai, ani bwsa mai chai tongo. Khe ang mai khului tukha, milok rukjak, hingke tei mosdeng, hingke alu mui miyani. Hingke o mai mai chanai ang tabuk, twi rok khokbaikha, mai mui rok songbaima pore se, twi khokma pore se, er pore se tabuk mai chana bagwi achugo ang. Hingke norok nai tongdi mai chana. Milokno mosdeng bai ahai khe phului chakha hingke thoksugo. Guys, tei waisa norokno lamsugo, hingke chwng tabuk khai kaisa jaga, kaisa office o thana nai tongo, ani bwsa bai ang kaisa kagoj joma rwna bagwi, hingke norokno phunuknai. Bo jaga o thana nai, bo jaga o, bo office o kagoj joma rwna nai, joto phunuknai, hingke norok chwyasak nai tongdi video no. Tho thangana hingke norok nai tongdi. Thanglaina nongkhorlaikha chwng, hinkhe norokno thangwi lama ordek thangwi sogwi norok bai malai phinai teisa, hinkhe phai sokphaikha chwng ani bwsa bai. Hwnkhe hi office, ani ulo takhai office, hwnkhe chwng tabuk oro phaio, hwnkhe chwng tabuk oro kagoj rok joma rwnai, hwnkhe ebole kagoj obo joma rwnai, hwnkhe ejang khai block, chini block, hwnkhe joma rwnai kagoj, e jaga e office khai CDP office. Hwnkhe nok naitongdi jesa tani bai kagoj joma rwnai nokno ulo sanai office bisingo phai sokphaikha ekko. Ahai wng tongo office rok. Je kam khaina hinwi phaimani o kam se wngliya, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng o kam wngliya ni bagwi kagoj joma nao hinwi sawi phaimani ta. Nasinaliya. Busuk kosto wngo chwrai bai phainani thanani oni bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe hospital o thang tongo chwng. Hwnkhe ani mayo mane hamjwk ta, hamjwk bo hwnkhe mayo bo kwlaio, hamjwk bo kwlaio. Hwnkhe bono naina hinwi phaio, bo delivery wngna phaimani bo tabuk khai wngya wng tongkha, miya ni simi phaimani tamo bohok se saliya pho, hwnkhe obono kisa thangwi naigana, bahai wng tongkha. Hwnkhe norokno phunuknai ang, nai tongdi norok choyasa. Hospital iko. Uko. Chwng eyang twi hapnai chwng. Uyang khe bwskang, ayang twi khe bwskang, tei eyang twi khe ukulok ni dogan. Hwnkhe ukulok twi hapchinai, eyang twi shortcut. Hwnkhe guys, hwnkhe chwng tabuk khai thangwi nok gana o lama o sok paikha, chini para o sok paikha ta twi kinaro, nodi kinaro. Hwnkhe thangwi oro nai phaikha o mayungno, nai phaima se bo bas bayakho, bo simi sapo. Hwnkhe miyani simi thangmani bui bini salai swkang thanai rok, bini salai ul phainai rok bai tongkha, bo khai bayakho tamjani wngkha. Hwnkhe oboni bagwi ang video rok khailiya, bohok rok khe sajagwi tongo, kosto wngwi tongo. Tophano bayakho bo. Hwnkhe obo doctor rok khai sago transfer, mane refer rwi rohornai thanai hinkhe sadi sajak borok aswk wngkho jaiga ta. Hwnkhe norok nai tongdi. Hwnkhe tabuk hwnkhe nogo phai sokphai ani bwsa khai thuka, tugui musui mairok chaui muthuka. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang khe sarikni mami songsinai, onek sarik wngma, mane dibor, sarikni dibor wngkha ta. Hwnkhe tabuk ang maimi rok songsinai hor wngya swkang. Ani bwsa bejal khaio bo thusani no maimi rok songnai hwnkhe tamo mui songnai norokno phunuknai hwnkhe norok nai tongdi chesa. Songna bagwi ready khai tongo, eko phantok bai tomato songnai ang berma bwtwi, phantok bai tomato berma bwtwi. Berma bwtwi phano aswk bwtwi khe chaya chwng khai, kisa ranchi khe chao, khe mosor no gura khai rwkha, mosor phekogwi rwkha hwnkhe mui thokya, mosor phekogwi hwnkhe mosor nangya hwnkhe mui se thokjaya hwnkhe mosor hulwi rwkhe se mui bo thogo. Hwnkhe norok se bahai khe thokjak saimanya, ang le mosor phekogwi rwkha hwnkhe thokjaya mui no. Hwnkhe bwtwi rwui boksa gana kutuk kha hwnkhe se rwsinai, bwtwi kutuk kha hwnkhe phantok rwnai. Phantok bai tomato eko thapa o boksai rwnai. Hor bo chwngya, bol bo, bol wa mamang, oboni bagwi kisa kosto maimi songnani. Hor kisa. Oro chwngnai. Hwnkhe hor chwngnwi pargana. Mui bwtwi kutuk kha, hwnkhe tabuk khai phantok rwi rwsinai. Ahai khe songkha hwnkhe thokgo tomato bai phantok, ba tasty wngjak sugo ang. Aswk khe thokjak sugo. Friends, ang bahai khe mai ma song ani bwsano ahai khe twi se, ahai khe mui ma songo. Tabuk mui swnammani se bahai khe ma swnam phunuk ano. Bono bahai khe bamjak, bahai khe ang mui ma swnam. Tomato swnamwi rwgana tabuk. Eko ahai khe bamjagwi ma tongo. Yak se kaham khe se wngwi maya. Ahai khe ma swnam khe tei. Thwi buja khe waisa bejal khaio. Thuma se balok ya kho tabuk se thudorok. E thik tong. Kabak, kabak, kabak. Thu, thu. Ui. Oh, mama. Mui swnam. Tomato bai phantok berma bwtwi chanai. Iko rwbaikha tomato bai phantok, tabuk kutuk kha, munkha, hwnkhe rosun rwi tikhlai kha, o ma. Tei mangso mui nangya, omo hai mui rok bai hwnkhe se mai chai mano. Chini borok rok hwnkhe omo hai mui bai hwnkhe se mai chao tai kisa. Mangso hwnkhe le motom simi se chakha hwnkhe okhlai se chao, mai bo chai maya. Hwnkhe obo le ba mai dui tin bar le chai mano omo hai mui rok bai. He, totwi balok. Totwi balai. Da, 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 khai phunuknai mama. Omo, siporo se bili. Omo, siporo se bal bili. Oh my God. Oh my God. Bapre, bapre, bapre. Pharika, pharika, pharika. Lengna tikha pung.